Ohayo gozaimasu. Opposite words po ulit tayo o mga kasalungat na salita sa Nihongo. Okay, start na po tayo. Uru, uranai. Harau, harawanai. Au, awanai. Iku, ikanai. Kairu, kairanai. Aruku, arukanai. Hashiru, hashiranai. Noru, noranai. Oriru, orinai. Warau, warawanai. Naku, nakanai. Okuru, okoranai. May natutunan po ba? Okay, hanggang dito na lang po muna. Mata ne!